Eeloleval ööl on ilm pilves ja sajab vihma, puhub lõunatuul 4-8 meetrit sekundis ning soojakraade on 2-3. Homme päeval on ilm pilves ja sajab vihma, puhub lõuna ja edelatuul 5-9 meetrit sekundis ning sooja tuleb homme 3-5 kraadi. Kolmapäeva öösel on pilves selgimistega olulise sajuta ilm, puhub lõuna ja kagutuul 5-9, puhanguti 13 meetrit sekundis ning õhutemperatuur jääb +1 ja +3 kraadi vahele. Kolmapäeval on ilm pilves ja sajab vihma või lörtsi, puhub kagu- ja lõunatuul 6-10, puhanguti 14 meetrit sekundis. Pärast lõunal pöördub tuul edelasse ja läände ning tugevneb õhtuks puhudes 8-12, puhanguti 18 meetrit sekundis ning sooja tuleb kolmapäeval 3-5 kraadi. Neljapäeva öösel on ilm enamasti pilves, sajab vihma ja lörtsi. Puhub lääne- ja edelatuul 10-15, puhanguti 20 meetrit sekundis ning soojakraade on 1-2. Neljapäeval on pilves selgimistega ilm, hooti sajab vihma ja lörtsi. Puhub lääne- ja edelatuul 9-14, puhanguti kuni 20 meetrit sekundis, õhtul tuul mõrgeneb ning sooja tuleb neljapäeval 4-6 kraadi.